Halo, kaklayo tini naro kasrang zak nong nanay baksaba mogrere ngitong kana wato ini bagi. Nadi ezepro wato yo noko kazago seng kazak mahai hai kaba musa kasrang yara baksa ngzak na yang thana nangmani ba. Ozorawo narok ni bagi elambak kathar ok tongo ok ka obose 2 Corinthians chapter 3 verse 17 omaga sawo kaitun ka fola je thayo Kristoni fola kaitun fola tongo aro fyok sak tongo haleluya naji sangsara sang kabang maja khajak ma haingo wati phake khajak ma hai rang kri ke khajak ma hai akoba musasek problem unke khajak ma hai chakri kri ke khajak ma hai samung humung kri ke khajak ma hai kabang ma thayo sang khajak ma hai jak lai kebo nang saimandi sangsar obo haino but fyok jak mung soi fyok jak mung borok tong male kai toros tongo haleluya Kristoni fola usu tongo Kristoni fola je thayo tongo aro fyok jak mung tongo aro tai khajak kri haleluya praise the Lord so amon bagi khasrang di khatong thok di Kristoni fola nono apply khanyani bagai nono freedom tonnani bagai salbrom tiar ini bekhani duglam togui tongo nang jas fyok simis ready jas yasak di subrai nang seani Jisu nung sana subrai ang nono bekhabai poitu khlayo nung yasak haleluya praise the Lord paringan tinasan nung situ zatana hambai